Lo paso-paso pardongan persare piodo permeta. Jalan ngasaha di tongan di pugu ni lamata ng ojak na sida. Si ojak mapanggaben, ojak maparhorasa tupakan ni mata na martua di bata di hita. Terlebih di anak kota dok pemeta na baru memuka di persaripon na sida. Di sela ni asai Udu tidak kaulata iman yang membuat dua ni ulata di hita di sadarion. Alani amang pade musik nami. Gabi. Na perjulo asa lolo dabang majotu amata na martua di bata asa sanggia mamanupaki amata di ulata di sadarion dia mamuai satu na mangucungi. Lolo dabang ma. Belata madi hamu amang pada nami. Lolo dabang ma tu sahala ni aka oput si jolo-jolo tubuh. Belata amang pada nami. Gabi. Asa uli une ulota di sadaron. Ati adong na hurang lobi. Dia ka di perdalanan ni ulota. Alani asa mangedo sangap tu ka amata raja inata sori pada naliat nalulu narung di luar tu. Alolo damang majo tu ka saluna ka mata raja inata sori pada. Gabi. Belah tamang pada nami. Di mula-mula na dito pada batama langit doh tanoon. Asa marmula dia kaula tadi bagasan haifa sadot las neroa. Beda nang majau godang mula-mulai. Amang pada nami. Hobar dihirim ni persita ni rohatta. Hobar ditanyak ta pangidota tua mata debata. Anggiak manian liak penggawian liak perhorasan. Dihami salut na pempara ni tuga ari tunang telubima di anakon nami do permen nami di nama muka persaripon. Alani amang pada nami. Asa mga liak mahami liak penggawian ni liak maparhorasan ni beda mama godang liak liati. Gabi.
Atau memang pada nami. Senggiap manong lihat di hita panggabian lihat mau perhorasa tupakon ni di bata kita saluk nak. Asal sepuluh hame memang pada nami. Baik kamu ma kodang. Ni tahu tu baik tu panuata baik kamu ma kodang situ tu bahasa tamu tu wang asatan ni.